First King chapter 16 verse 1. Chuin Hanani chapa Jehu henga Pakaiyin Baasha douna thu ahin seiyin hitin ati, Keima nangma hi nemcha kon leivui lah a kona kadop sanga kamite Israel lamkaiya pansah a kona nangma Jeroboam nungnunga nachen, ama umchan jeng najomin amite Israel hi nachonset sah kit in. Amaho chonset bol jeh hin keima neiphin lunghang tai. Neihin vetan, keima Baasha le a insung mite kasuhmang kaphit ngim hel ding, nangma insung hi Jeroboam kitipa Nebat chapa insung kabolna bang banga kabol ding ahi. Baasha insung koi koi hijongle khopi sunga thiden jouse chu uichaten aneh a, gamla a thiden jouse chunga lengvachaten aneh diu ahi, ati. Baasha natoh, thilbol adang amoh chengse ipi ipi ana bol ham, chule athahatna geiya chu Israel lengte thusim lekhabua kijih lut soh keiya hilou ham? Baasha jong apu apate toh kijam khomin, hijeh chun Tirza khoa avui tauve. Chuin achapa Elah akitipa chun ama khelin lengvai aputai. Hiche kalvala chun Hanani chapa Baasha le a insung mite douna Pakaiyin Jehu themgaopa kama thu ana seiya, Baashan Pakai mitmua thilse abolna chengse jeh le akhut tah a thilse abolna Pakaiyin aphin lunghang hanga, Pakai aphin lunghangna Jeroboam insung mite umchan bang banga aum jeh tengle Jeroboam in insung asuhgam jing jong, jeh jong ahi, hitia aseina chu. Elah lengvaipoh thusim. Judah gamsung lengpa Asa lengvaipoh kal kum 26 ajouvin Baasha chapa Elah chun Israel chunga achenna khopi Tirza a chun lengvai ahin pu panin kum 2 sungin ana leng change. Hiche chung alhacha sepai khat Zimri kitipa chu Elah sakol kangtalai akeh khat jen chunga lamkai apangin ahi. Ama hin Elah adou tai. Elah hi Tirza khoa aum a, Tirza khoa insung vaipo apang Arza insung lengpi tui adon khampeh tah chun Zimri ahung vahlut in Judah lengpa Asa lengchan kal kum 27 lhin kum chun Elah hi asatlhun achap tai. Chujongle ama khelin ama leng achang paipai tan ahi. Zimri hin lengvai ahin pu apat laltouna ahung touva kon Baasha insung mite abonchauvin athat gamin agu le apaite ahin Baasha phunga mite lah a chun pasal khat a khat jengcha jong ahing hoi tapoi. Baasha douna Pakaiyin Jehu themgao kama asei dungjuiya Baasha insung mite chu abonchan Zimri athat hel gam tai. Ajeh chu Baasha chonset jouse le achapa Elah chonsetna, Israel te chonsetna asah lhon jeh le hitobang achon lhonna milim doi asem doh lhon jeh a, Pakai Israel Pathen athin lunghang lhon jeh lhon ahi. Elah thilbol anatoh adang jouse ahin atohdoh chengse chu abonchan Israel lengte thusim lekhabu kijih lut soh keiya hilou ham? Zimri lengvai apoh thusim. Judah lengpa Asa lengchan kal kum 27 lhin nin kumin, Tirza khopi Zimri chun ni 7 sungin lengvai ahin pu pan tan ahi. Hiche pet ahin sepaite Gibbethon kiti Philistine te khopi aga um uva, gal abol pet tau ahin. Hikoma ngahmun sem gabol sepaite hin Zimri thilbol hi aja tauvin, Zimri leng adouvin lengpa athat tai tia kiseidoh aja tauve. Hijeh chun Israel pumpi akihouto uvin sepai lamkaipa Omri kitipa chu ngahmun laiya chun hiche nikho maman Israel chunga lengvaipo din asem tauve. Hijeh chun Gibbethon khopia konin Omri jong akon touvin ahile Israel miten abonchan ajui touvin Tirza khopi chu aga um tauvin ahi. Khopi alah pet u amudoh phat in Zimri chun lengpa inchung sanga chun akal touvin hiche leng inpi sunga hin ama le ama mei kihalna denin athi den tai. Hiche abolna lopen chu achonset jeh Pakai mitmua thilse bol jinga abol a, Jeroboam umchan chonna ajuiya, Israel chonsetna apuilut a, achonset sah a, hiche jeh a chu ama jong achonsetna akisim jeh ahi pen e. Zimri natoh thilse bol dang dang le aleng douna thil abol ho jong aboncha Israel lengte thusim lekhabu kijih lut soh keiya hilou ham? Omri lengvaipoh thusim. Hiche lai hin Israel mite chu keh ni akiso uvin mipi akeh khat chu Ginath chapa Tibni chu ajuiyin ama chu leng chansah ding ago uve. Chule akeh khat man Omri nung ajui jo tauve. Ahinla Omri nungjui miho chu Ginath chapa Tibni nungjui miho chu ajo jo tauve. Hitobang hin tipni athitan, Omri aleng chang tai. Judah lengpa Asa leng chan kal kum 30 le kum khat lhin ni kum, kum khat lhin kum chun Omri jong Israel chunga ahung leng chang panin, chule kum 16 ni sungin lengvaipu, kum 12 sungin lengvai apun, kum 60 sungin Tirza khopia lengvai ana pui. Omri hin Samaria thinglhang chu Shemer khut a konin dangka talent 2 in achoi. Chuin athinglhang chu kulpi akai khumin hiche khopi asahdoh chu amin Samaria asah e, athinglhang gama neipa Shemer min aputsah in ahi. Omri jong hi Pakai mitmu a thilse jing ana bolin, ama masanga leng dang jouse sangin jong thilse ana habol cheh jingin ahi. Ijeh inem itile ama jong hi Nebat chapa Jeroboam chondan bang banga achonin Israel chonsetna chengse a chu aman jong achonsetsah kit in, milim doi jing asemdoh kit in, Pakai Israel Pathen chu aphin lunghangin ahi. Omri natoh a thilbol dang dang ho atoh chengse se ahin, athahat asodohna jouse ahin. Aboncha chu Israel lengte thusim lekhabua kijihlut soh keiya hilou ham? Omri jong apu apate toh akijam khomin Samaria khopia avui tauve. Chule ama khel din chapa Ahab chu lengvai aputai. Ahab lengvai poh thusim. Judah lengpan Asa leng chan kal kum 38 lhin ni kumin Omri chapa Ahab chu Israel te chunga lengvai apu pan tai. Samaria khopia chun kum 22 sungin aleng change. Omri chapa Ahab kitipa hin Pakai mitmua thilse jing ana bolin ahi. Aman Nebat chapa Jeroboam chonna dan chu bailam chan ajom jingin achonset bang bangin achonsen. Sidon mite lengpa Ethbaal kitipa chanu Jezebel kitinu chu jin akipuiyin, akihei mangdel jingin Baal doi ahouvin chibai aboh tai. Samaria khopia chun Baal houin khat akasadoh jingin, hiche Baal houin sunga hin maicham khat jong asemdoh paipaiyin ahi. Ahab hin Asherah doilim khat jong asemdoh e. Ama masanga Israel lengte adang jouse sangin Ahab hin Pakai Israel Pathen chu alunghansah pen dihset jingin ahi. Ahab nikho lai hin Bethel khoa mi Hiel kitipa chu Jericho khopia asapanin ahi. Hiel hin khopi khum tundohna dingin achapa Abiram achan lon asah jou soh phat in jong akelkot chunga jouse huhdoh dingin achapa adongpenpa Segub kitipa chu achan loi. Hiche hi Nun chapa Joshua kama Pakaiyin thu ana seisa dungjuiyin ana suh in ahiye. 1 King chapter 17, verse 1. Elijah themgaovin gu juh lou ding asei masat. Gilead gama Tishbe khoa Tishbe kho mi Elijah kitipa hin Ahab jah a aseitai. A-angsunga kading jing Pakai Israel Pathen hing jing mina kasei ahi. Keiman thu kapeh louva ahile hiche kum phabep sunga hi daitui jong gotui jong hung khang hel ding ahi, ati. Chujongle Elijah henga chun Pakaiyin thu aseiyin, hikoma kon hin kipatdoh jingin lang niso lama chen. Niso lama chen. Jordan vadung niso lama Cherith vadunga khun gakisel tan. Cherith vadunga tui nadon ding ahi. An natha dia jong va-ah te kanganse ahitai, ati. Hijeh chun Elijah jong achen Pakai thusei bang bangin agabol tan ahi. Achen Jordan vadung niso lama Cherith vadunga agacheng tai. Vadung chun Elijah neh ding din va-an ten jingkah le changlhah le sa ahin pohpeh jiuvin, nilhah teng jongle changlhah le sa ahin pohpeh jiuve. Elijah jong chun Cherith vadung tui chu adon jin ahi. Gamsung gu ajuh lou phat in vadung tui jing jong chu phat chomkhat jouvin akang hel tan ahi. Elijah le Zarephath khoa meithainu. Pakaiyin Elijah henga thu ahin seiyin hitin ati, kipatdoh inlang Sidon gama Zarephath khoa chen lang hikoma khun gacheng tan. Vetan, keiman hikoma khun nangma vah din meithainu khat thu kape tai, ati. Hichun Elijah jong akipatdoh paipaiyin Zarephath khoa ache tai. Chuin Zarephath khopi kelkot ahung gei phat in vetan, kelkot phung dunga chu meithainu khat hin thingkang ana chomin ahi. Elijah chun amun amanu hi akouvin ajah a aseitai, kadon dingin leiset tah in khon khat tui a tui neihin doppi teitei in, tin athum e. Meithainu chun tui dom dinga ache ahile Elijah chun amanu chu akou kit in aseitai, lungset tah in ankam khat beh nakhut a neihin choithapeh teitei in, ati pai kit in ahi. Ahin amanun aseitai, hingjing Pakai na Pathen mina kasei ahi, keiman changlhah kansa kanei hile bel sunga changbung khut dim khat seh kanei tan, phai sunga thao themkhat chabou kanei tai. Tua thingkang ni ham kachom jong hi, hiche changbung hela thao hi kasuhto a, kei le kachapa dinga kakan a kaneh jou lhon tengle kathi paipai lhon dinga kakigel ahitai, ati. Chuphat in amanun ajah a Elijah jong chun aseitai, kicha hih beh in, chen lang nasei bang chun gabol loin, ahin hiche lah a kon chun amasan kei din changlhah lhon khat hin kang masan neihin choipeh loin, ajou tengle nang le nachapa ding kang nan nate. Ijeh inem itile Pakai Israel Pathen chun hitin asei e, bel sunga changbung chun beitih anei lou hel ding, phai sunga thaotui jong chun beitih neilouva um ding, gamsunga Pakai in gotui ahin lonsah masangsea hitia hi ning jeng jeng ding ahi, tin asei e, ati. Hichun meithainun jong achen Elijah sei bang bangin agabol tai, amanu ahin, Elijah ahin, chule amanu insung ami ahiuvin, hiche an chu nisot tah ane tauvin ahi. Bel sunga an jong chu abei thei tapon, phai sunga thaotui jong chu alhasam khapoi. Pakai in Elijah jah a asei bangin aum tai. Hiche nung hin a in neinu meithainu chapa chu ana tai. Achapa nat chu akhoh behseh jeng tan, akhon khon nan achapa chu ahaisam pai tai. Chuphat in meithainun jong Elijah jah a chun aseiyin, Vo Pathen mipa, ipi ding pentah nangma kei nei kidoupi hitam, kachonset jouse phungdoh kit a kachapa thalo dinga nangma kahenga hung nahim ong, tin asamjah jeng tan ahi. Chuphat in Elijah chun meithainu jah a aseiyin, nachapa chu keima neipen, tin athumin, chuin aphei chunga konin achapa chu adopdoh paipai in, indan chungnunga agina ji indan a chun adom touvin ama lupna jalkhun chun alupsah tai. Chuin Elijah chun Pakai henga ataovin, Vo Pakai ka Pathen, nangma hiche khopemna kanei hiche meithainu jeng jong hi nahamsetsah a, achapa nathapeh ding hitam, atin ahi. Chujongle chu chapangpa chunga chu ama le ama thumvei jen akigoi jangin Pakai a ogin tah in ataovin, O Pakai ka Pathen, hiche chapangpa hi asunga hinna hung lut kit hen, ati. Chuphat in Elijah taona chu Pakai in anoppeh tan, chapangpa sunga ahinna ahung nunglut kit in ahile, chapangpa chu ahingdoh tai. Chuin Elijah jong chun chapangpa chu ahin kaiyin, indan chungnunga konin insunga ahin puisuh paipai in anu apetai. Hichea hin Elijah hin aseiyin, Petan, nachapa hi ahinga ahitahi, atipeh e. Chuphat in meithainun jong Elijah jah a aseipai jingin, tun vang hiche nabol a kon hin nangma Pathen mi nahi ti kahechen in kahen, hijongle nakama naseidoh Pakai thusei jong hi adih mongmong e ti kahetai, ati.